Limbador sumanen papagayam, itarog daway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam na pili ay tampok dito'y laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ti babaya na kapuraw. Agdan, nakasalita. Amwag tinagan na. Kamaod dyanan na. Makasalitak matlangan. Dayjay, pumanawan. Mabitlay! Mabitlay! Babaya na kapuraw! Mabitlay! Di ka kumagbutan. Sana kadaka sa tao. Si kagayam ti kanayon ko makita dito'y anak kapuraw. Ngumintong gandatak ti masidagkan ka. Awan kan. Saan ka na makita? Awan sa bali ang makitak. No di day ta sabong tileryo amaris puraw. Anya ti maipahay ko kan ka? Nagpintas ka. Anya tinagan mo? Crisanta? Crisanta? Nagpintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Sige, inakoy. Mapit lang, Crisanta! Saan ka ba pumanaw? Pangasip! Agsubli ka! Naimbag nga orasyo, Senyora Lorna. Kastamot kan ka, kabsat. Itaman pa nga umay kayo dito asyenda, Senyora. Ginundaw ay akong ti kaawan da Pedro. Awan mo't gamin ti araramidak ija mansyon. Iso na lagip ko ti sumarungkar ditoy. Kabaulam ka diti agpag na, kabsat? Ay, uwen Senyora. Kabaulang. Nasayaat. O sige, umay kagarod ta agpag nata ditoy. Kayat ko ti agpag na diti asyenda. Ay, uwen, Senyora. Ala, umay kayo ta mapantayo iti kanatengan. Kagpasan na, mapantayo kadagiti ayan ti prutas. Bareng adda na loom kadagiti papaya, abukado, ken dagiti mangga. O sige. Aginanata pa'y laang ito'y sirok to'y mangga. Uwen, Senyora. Taurayan taman ni Pijo nga nagpuros iti naloom amangga. Wen. Ay nasamit siguro tinaloom amangga. Ta natural ti panagloom na. Naloom iti puon na. Lakit di Senyora. Ket pasigan nasasamit dagiti mangga dito'y asyenda no kasta nga agloom da. Kasta? Nagmayat gayam ditoy. Nagpatinggak lang amin iti farmhouse. Tadinak met palubusan ni Pedro nga agpag na ditoy. Ay, kasta gayam. Ay, uwan gayam, Senyora. Nagdaman damag kada kayo. Anja dayta. May papanman iti apo ko day di Senyor Juanito. Nga anak day di Olivia. Ha? Malagip ko ide. Nga inagaw dagiti pasurot ni Senyor Pedro ti Maladaga ken ni Ursula. Anya? Binalagan da ni Ursula. Alpasan, naagaw dati ubeng. Kunada, asaan na niya pakpakita pa dito'y Buena Vista. Iswaday jay, pimanawan dito'y ni Ursula. Kasta ka di. Tipag si Daawa. Apay ngay, ngawan ang nakitkitak day jay nga ubeng. Nilang met Alex didimakkel kada kayo. Ha? Ako. Apay nga aging gaita. Kat matakamat pa'y laang day chay nga ubing. Manon atawan tinapalapas. Senyora, ayan nga iti anak day di Olivia. Ako Ada ija syudad. Inampon tibak nang a pamilya.
Anya, inampon tibak na nga pamilya? Wan, kasta nga paiso. Ay, kastangayam. Ikat sapay ko mga rodatan na saya at ti kasasaad day jay nga ubeng. Senyora Lorna, aging gaita kat saan pay lang anaamuan. No asino tinang tambang hindi kada Senyor Juanito. Kasla linipatayin dagiti tao day jay apagtang. Maging gaita. Jak maikat iti panunot ko. No asino ti atap ko ang kriminal. Day tati kinapudno, senyora. Saan ang maikat iti panunot ko? No asino ti kriminal. Apay, asino day tanga atap mo ang kriminal? Kuha, senyora. At damat laang dito'y Buena Vista. Kahit naturay at tao. Ngamjak mabalin nga ibagakan katinagan na. Ngaputa awan ti pamanagnag ko. Kano daman bilang. Kayat konti agulimag. Ngaputa jak matlay da kabailan. Kati daw dawat ko iti Diyos. Sapay lakuma. Sapay lakuma. Tatartarabayan na ti ubing nga anak day di Olivia. Naisunto ti mangsingir iti kriminal. Anya. Adto iti merienda, ma'am. Siya akong tinangin sa gana. Ma'am? Agpampanunot kayong sakit di, Kuha. Anya ti pampanunutan niyo, ma'am? Daka di Senyor Pedro? Saan? Jubilarde, mabalin ka di ako yung ganak amapan itidayjay aturot? Oo, ma'am. Sige, kuyugan kayo. Agam sakbay na. Agmerienda kayo pa eh. Amangan lumabisinan kayo iti dalan. O sige, katagyamanak iti merienda nga insagana. Naklaat ni Senyora Lorna iti naibagakan ko na. Nga at datapag a kriminal, iti panakatay da Senyor Juanito kanti pamilyana. Patsag launay, ani Senyor Pedro ti kriminal. Uga po ta isulang tinaranggas dito'y Buena Vista. Naranggas da kadagiti pasurot na. Kat no isudaman ti kriminal, mausig danto. Ay, nabanuga kasi mang at itida ito'y aturod. Ano ko'y kasta? Mabang aranak, gapo iti malang abko a presko nga angin. Magustuak dito'y. Kung nagtumot ang maayaw kayo dito, senyora. Pugno dayta. Jubilarde. Sikat ipinusgan ni Pedro amang kita iti asyenda. Kabailam ka di matlaan ti trabaho. Uwan, senyora. Kan babaan ti pa nagtitinulong mi kadagiti padak at trabador. Mapasaya at mi ti trabaho mi. Di may baybayan dagiti mulmula. Nasaya at no kasta. Senyora. Itay pa madlaw ko akasla na unag ti pampanunutan niya. At ang sakit di parikot yun. Ako. Awahan, Barok. Awahan. Naglawa ti asyenda.
nakalawlawa. Kat dakkel ti mapaspastrag ni Pedro a kwarta. Senyora? Ngam, saan na ang masakupan amin na itang asyenda? Ha? Nalawlawa ti asyenda ang masakupan day di kapsat na. Daydi? Wen, day di Juanito a kapsat na. Natay da asa nga pamilya. Gaputad na ng tambang idi kadakwada iti dalan. Kat awanan asi a pinatay na ida. Anya? Ni Apo Diyos laangan ti makaamo. No asino man dagiti kriminal. Itulod kayo ni Mansion, senyora. Agyaman hak. Siya kung tag-drive iti kotseyo. Agyaman hak, baro. Mabit lang, senyora. Tayo lukat ko tiri daw ti kotse. Umunod kayo, senyora. O sige. Ad nadamlang ti panagmaneho, baro. Uwan, senyora. Tulog mo gayam ni Senyora Lorna de Mansion Barok. Nasaya at mata. Nay, at iti tsaam. Agyaman na kapong. Intulod ko ni senyora. Ang sa anak-anak bayag iti Mansion. Nasingpert ni Senyora. Awan ti dakas nga ramid na. Saan akas kin ni Senyor Pedro Narangkas. Apong? Madlaw ko nga idi agsarsarita kami. Kat napaulimag. Gaputa imbagak nga daatap ko. No asino ti kriminal. Anang papatay ide kada Senyor Juanito kanti pamilyana. Ha? Juan? Nasauday ta ni senyora. Idi adda kami jiturod. Kunana anatayon ti kabsat ni Senyor Pedro. Apay apong? Adda ka di amo yung maipapan iti daytoy abanag? Baro, amok ti si bubukal na pasama. Ngam, jak amo, no asino dagiti kriminal. Ang kunayo nga daatap yung apong. Wan, ngam jak mabalin nga ibagakan ka. Ha? No pa'y jakon ibagakan ka. Ta idaw-dawat ko laangan iti Diyos. Nga isunton timang dusa kadagiti kriminal. Amok latan. No asino ti kunan nila kay Luis nga atap na iti pan nakatambang idi day di Juanito. Ken ti pamilyana. Amok at idakdakamaten nila kay Luis nga atap na. Kat ni Pedro. Ngam di nala maidiretsa nga ibaga kanyang. No ni Pedro ti atap na. Apay adi na impakaammo kadagiti pan nakabagi ti lindag. Sabagay. Amok amas pilyen na laangan ti agulimag. Nudumteng tuman ti tiyempo amausig ni Pedro. Masapul laeng abayadan na tinagpasulan na. Diyak konsensyon ni Pedro. Tamok matadakas ti inaramid na. Ibibailaan apang panunutak dito abanang. Ipudlok nga takin ni Jubilarte ti kinatao na. Yung naibagak dayta kan kwa na.
Anya ti mabalin nga ibungan na. Nanang! Ha? Jubilar di anak ko. Ay nakinalaat na ka. Diyak na puutan tiya asidag mo. Anya ti pampanunuto nyo dito paraangan. Ha? Kwa? Sika anak ko. Kailiw ka namin. Uray siyak nanang. Kailiw kayo maten. Oh, apaya si Marungkar ka. Awan ka di trabaho? Ginundawayak ti kawan da Senyor Pedro nanang. Ken kastamat dagiti pasurot na. Nagpasyudad na ngamin. So si Marungkarak maten kada kayo. Kasta ka di. Kat, kumusta ka mat iji asyenda? Nasaya at mat nanang. Ay, umay ka anak ko. Mapanta di takalapaw. Ta isaganaan ka iti merienda. At dalining tak asabakan kamote. Sige nanang. Nagbanglo da ito'y tiyangain sa gana mananang. Un anak, napan ko inala dayta di tabantay. Makaagas dayta at siya. Kandalusan na pa'y tibaki. O ala, mangan ka itinaling taasabakan kamote anak. Oo, nanang. Nanang. Adda ko madamaga kada kayo. Ano dayta anak ko? Ayan ka diti amak. Italanga damagak da ito'y kada kayo nanang. Ayan ti amak. Si bibiyag ka di pa'y? Kwa anak. Sipod nga minubingak. Saan nga nadakdakamat ti may papan iti amak? Si bibiyag ka di pa'y nanang? Apaya saan tayo akadem na? Kwa anak. Ibagak matatipod no kan kwa na. Nga isukat anak day di Olivia Liberio. Ibagayo ko man no asino ti amak nanang. No si bibiyag pa'y. Kaya't ko amakita. Kwa anak ko. Asino ti amak? Kwa. Awanan ti amam anak ko. Imusayan idi maladaga kapailaan. Nanang. Day tatipod no anak ko. Iso anag may sa aklatan anang padakalkan ka. Katima ko na, nasingpat ka nga anak. Tauray awan na bangunam nga ama. Nga iso kumati katulungak anang padakalkan ka, kat nasingpat ka. Sa anak anarigatan anang isurukan ka. Nanang. Kat ituloy mo kumaday ta akin nasingpat mo anak ko. Saan ka kumangag balbayo? Oo, nanang. Nasaya at anak ko. Laglagi pam at inasaya at atao. Kaay-ayo ti Diyos. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay, napadlog ako. Yamjak pa'y lantas na ito'y daldalusak. Bakit ako na talaga? Nanaka ako na mabanog. Apong Victoria! Ha? Kwa? Ay, sige, ta ituloy ko ti agdalos iti root. Agiruotak. Agina na kayo pa'y apong. Ha? Agina na kayo pa'y. Napanog kayon. Ay, kwa nga behin. Kababain mo't no aging inana akit din maro. Agina na kayo Nabanog kayo nga rod. Ay na. Nasaya at ka talaga, baro. Saan ka akas ka dagiti pasurot ni Senyor Pedro? Basikla abidtot me. Saplitan da kaming itinatigaw. Saan nakakas ka dakwada apong? Agyama na. At dati kaskan ka. Ana saya ati panagpuspuso na. Kat maawatan da kami lata trabahador. Nasaya ata si kati pinusgaan di Senyor Pedro. Akatalag dito asyenda. Saan adagiti pasurot na aranggas. Di kaya agdanag apong. Tada ka mang protektar kada kayo. Ket, saan da kayo maranggasan da doro kan baldo? Ay,
Makabanog ti biyahe. Oh, kumusta ti ipapanyo ija syudad? Mayat, Lorna. Simurot ka kumangamin, tapno nakapasyar ka kuma. Oh, Ay, aginanak pa eh. Kalpasan na, inakto ija asyenda. o sige. Aginanakan, Pedro. Kakabsat! Diyo kumapaypayan dagiti pagay. Bugawin mo dagiti tumatayak amang mangan ka dagiti pagay. Jubilante! Ingka mga ti kabalyan, tagkabalyo ka! Ha? Senyorito, naimbag nga oras mo. Ingka mga ti kabalyon, agkabalyo ta! Senyorito, Ingka, jubilante! no isuti ko nan, senyorito. Sige, matungpad. Bajay na, senyorito. Agtulong ijay turot. Surot at kata. Hiya! Hiya! Senyorito, kumusta ti papanyo di syudad? Mayat, nagatang mi amin dagiti kasapulan mi iti panagminas. Nasayat nga no kasta, senyorito. Among jubilarte? Kaya't kaya pagayam? Senyorito? Kaya't kakad kadwa? Agyamanak no kasta, senyorito. Kaya't kakad kadwa? Nupay kasta? Jak kayat ti makong kontra. Uwan, senyorito. Iso ati kayat ko, iso ti matungpal. Rumbang langag tong palak kada kayo, senyorito. Da kayo kat nga ti amok. Nasayat. Ala, kamay kan. Pumanaw tan dito iturod. Mapantan ni Jay Rancho. Kaya't ko ti mapan ni Jay. Uwan, senyorito. Da kayo ti masurot. Ano kayo at trabahador? Ayan, dayjay at jubilaw! Ayan, may jubilaw eh! Eh, kadwa ni Senyorito Alex. Di mo ako tinabanan dahapaw. Ti jantre at jubilaw. Taday talagpas pasyar ti amuna. Nagswerten ti loko. Naglagan ti trabaho na dor. Apalam manan baldo. Una, tangasano, inagaw na ti trabaho ko ma. Siya kuma ti katalag dito asyenda, no saan adimtang dayja at tao. Ang buhay sikit di. Ulit kasalitan ni Senyor Pedro. Agsinukat kayo iti trabaho. Sanan, Doro. Santo maglang adungag ni Senyor. No anya ti pangadang na iso ti matungpal. Di na kaya ti mabibiyangan iti desisyon na. Basta, awan mo rin at pagka. Iso asan mo na pamala ni Jubilar ni. Intaan iti farmhouse. Ang mga nuabdayan ni Senyor Pedro. Manipot iti pansyon. Senyorito, naglawa talaga dito rancho yun. Huwag na daw tayo, Jubilarde. Dagami ti kalawaan iti rancho, kan asyenda iti ili nga ginaldo. Senyorito, O my God, mapantay ti na nga to apasot to rancho. uwan, senyorito. Amigo Pedro, nasisayat na dalalaki ang maisuro iti panagminas. At nakadipaya pa malalaki. Lalaki? Well, amigo, nuwado ti tao ta nabibit ti trabaho. Ala. Ibaon ko na baldo ken Doro. Tagayab da iti lalaki dito asyenda. Good. Kat kaano ti papantayo di pagminasan? Intindigatan, amigo. Nasisayat na ginanatayo iti husto tapno diretsyon to ti trabaho. Sige, amigo. Siga ti matungpal.
Kahit nuan niya, tika sapulan nyo dito ibagayo lang iti babaw nen dito farmhouse. Well, amigo, di nagtanay. Jari nila kay Luis. Baldo, agparparaspas iti tambak. Nasaya daway, Doro. Nang talakay ti pangipapasak iti kurang iti dayjay a jubilarde. Anya, teramidon ka nila kay Luis. Pagang angawanta, Doro. Ala, asit gantan. Sige ba ito? Pagangagawan tabay talakay. Ipapas mo kan kuana ti suron mo kanig jubilarde. Ay, nalpas kong tiara rabidag. Ay, napanugag. Wagay Luis! Sige, Doro. Tiara Pasensyakan. Sikat ipangipapasan ni ti suron me. Kanig jubilarde. Napon me. Ito'y pa'y pangir ako ka. Sige! Isang tuloy na ito! Jubilarde! Ako ah! Nasayang na tandaan. Ita, sikan ti pagikarwan mi. Saanan aday ta alakay. Anya ti basol ni Apong Luis. Padangdang ranyo kastoy. Iso ti pagikarwan mi iti suron ni kanka. Nukas na karon. Siyak ti sangwa nyo. Saan ati awanan gaway? Nakari ka talaga. Doro! Kutara mo! Opsa! Nakalisi ka! Masapay akong tal! Opsa! Amon! Nakalisi! Sige! Pumanaw kayong ditoy. Tanusa! Ang mga nobalsan kayo iti inaramid ko ni Apong Luis. Salbaday at jubilarte. Asan, tamo nagayam ti aglisi. Namindo akinugtaran, ngam nakalisi ti awanan bayin. Mas dahawat nga rat balda! Nalayan ni jubilarte! Kabalan na kan sabot na nalabanan! Dahil tati saan ang mabalin. No siya ti kasano na iti laban, tumbang adangos. Anya nga iti gaway na, no siya ti kalaban na. Apay na karitan mo ti boxing! Balda! Kinain tayo sino ti nalalay ka na kayo! Anya? No, talaga nalalay ka na miso! Ha! Ipakita, Balda! Maya ba? Agboxing kaya! Dagayo! Dumnag kayo! Amin dagiti lalaki ang napigsa ng trabaho, umasidag kayo dito! Kasapulan ni ti lalaki ng trabaho ijay pagminasan. Di kaya danag! Kadakal! Ti sweldo yung to ijay! Nasayat! Sige, dagiti kayat na ti sumunod, o masidat na narotin kala kami. Sino tinang bilin kada kayo adito'y asyenda ti pangalaan nyo iti lalaki nga agtrabaho iti pagminasan, Baldo? Ni senyor, apay jubilarde, adda ka di reklamom? Ni senyor? Kasanon ti asyenda? Lumaksayan iti trabador. Di kan agreklamo pay. Kan, anya nga iti hararamidan. Di, agtrabaho ka. Balda! Dahil yan! Tinong taway mo! Ha?
Itaati kong taway! Ipakitam ang nalalain kanyang isip itilapan! Anya ti kayat yu asawan? Baldo! Anya pa'y later araminam! Kung para kita! Ipakitam ita kanyak analaing ka iti laban a mano-mano Jobelarde. Anya? Sana may parabang dahito yung aramidin niyo. Sano'y kamagayam. Awan bagal mo. Bakla. Sana may parabang dahito yung aramidin niyo. Kastagan. Ano yun, Jubilate? Ano sa? Siya, di makalaman yun. Sigurito! Senyorita. Umanaw kayong dito eh. Da kayo, dwa. Sigurito! Umay kang patawad. Pasensyakan, Jubilarde. Awan na nyaman na, senyorito. Agyaman ang iti idadating mo. Sige. Masapol ngamin asarong karak dagiti trabador. Ato dagiti naskan nga aramidin mo ita, senyorito. Sige lang, Jubilarde. Apong Victoria, nakita ko din ni Apong Luis. Wan, adamat itay. Nagawid siguro, Barok. Tamat itirik nana. Ha? Maditirik na na? Wan, Barok. Masakit sa amat ni Kaka Luis. Sige, Apong. Panawan kayo, Pai. Inakitaan niya, Apong Luis. Nagsublikan iti trabahong barok. Ang mga nuwan niya pa iti aramitan da baldokan ka. Apong Luis, ipakita kayo iti doktor. Sanan barok. Oras siguron. Tatno ipulang konti bukod ko abiyag. Anya? Lakay akon. Kahit nakasakana akon namatay. Apong, Ngam, sakpay na. Nagtakayak ko may pakakan ka, barok. anya day ta, Apong? Nasingpad ka, atabo. Ket, amok, di ka ba alam? Kabangalam, di lumaban iti kinatakas na baldo. Ngam, saan mula kaya't nga ipakita da ita kadakwada? Apong, Barok, napatag ti asyenda kanya. Nauray pa'y rangranggasan da baldo. Idi si bibiyag pa'y da Senyor Juanito. Nasaya at ta kanya. Isuda tinang tultulong iti day di asawa. Iti pan naka-ospital na. Ngam sayang. Sayang, tadi na itinalasatan. Ti sakit na. Kat pimusay. Sayang. Nasingpad nga amo dahil di Senyor Juanito. Awan, ti makunagan ko na. Isuasaan ka kuma pumampanaw dito'y asyenda. Sa laknibam dagiti trabador, iti kinaulpit na Senyor Pedro. wala, Apong. Jubilarde, barok. Saan ako kwa amin ni Senyor Pedro ti asyenda? Agraman ti rancho. Katrumpang
na may subli ka na Senyor Juanito ti kukwada. Anya? Agparparik na kanyak. Si Pipiag ti anak day ti Olivia. Ti anak da Senyor Juanito ken Senyora Medrina. Ha? Jackson Mauray ti anak ni Olivia. Sayang, di akon makasarita pa'y. Kaya't ko kumangay baga, nga iso ti kakaiso nang agtawid. Iti aming asanikwa ti pamilyada Aliberio. Apong Luis. Pero, ipaghagtay to'y kan ka. Ngam, kaya't kung nailimad mo kuma. Gapo, tawan ti pamanagnag ko. Anya day ta, Apong? Pero, natay day ti Senyor Juanito. Nagraman ti pamilya na. Gapota. At kanang tampang katakwada. Anya? Kat awan sa balingatapag. No ti mismo akabsat na matlaan ni Senyor Pedro. Anya? Ni Senyor Pedro? Wan, dagas at tao dayjay. Uray agaramit iti kinadagas. Basta maala na lang ti kayat na. Kaya Diyos, awan. Kabsat na? Ang pinatay na? Saan na kabsat? Day ti Senyor Juanito. Tani Senyor Pedro. May salaan nga ampon ti pamilya Liberio. Anya? Pero, saan mo apampanawan ti asyenda? Aging ka asumangpad ti anak. Tay ti Olivia. Uwan, Apong. Uwan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga numay panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige! Agsagana kayon, tayin tayon. Lola, oras siya. Sumurot ang maten. Oh, sarap, senyorita! Awan matlag, pero minit iti pagminasan. Anya? Saan ka nga umay, senyorita? Magpapanog ka lang. Sige. Nuday tati ko na Amdoro. Sikat itong palak. Ang yaman at senyorita! Nagkamti ba ka? Magsayatan mo't lang! Nasaysayat mo saan ka nga umay! Magpapanog ka lang! Sige! Hintayon! Nagasaganan da kumpatre Napoleon! Barok, kumusta nila kay Luis? Agin inanan, Apong Victoria. No, apay nga ben, nga agtrabaho pay laan. Kaglakayan. Sano agtrabaho? Kunamlano teenager pay laan. Anya? Kasano? Ang banog mat iti husto. Ay, sa bagay, oray siya. Nakapsuta ko. Kat amangan no maipada akto mat kanila kay Luis. Apong, pudno ka diti ko na ni Apong Luis. Asaan ako ko amin ni Senyor Pedro tayo asyenda? Analawlawa ka no ti masakupan tayo di Senyor Juanito. Ha? Ikon, pudno day ta.
Gamjak kaya tapagsalitaan day ta dito. Amang ano ada makangag. Narigagan baraw. Kompadre, dito yung banda ti pagaramitan tayo ti pagkilingan. Nasaysayat dito yung asid iti karayan. Noan niya tibagan, kumpadre, iso ti matungpal. Amumat kanya, agtungtungpal aglatagan ka. Gaputa sika ti makamoy ti dahito yung trabaho. Agaman at noon talaga kanya kami. Ubing! Apa siya? Ako na kayo! Ipatakdap tayo dito yung pagkilingan! Kumusta tirik na yung apong? Apong, ipan kayo ti doktor itamadlaan. Maglon ko, di papanaw ko iti dahito yung lubo. Saan apong? Di kay kumagsaw iti kasta. Agbyag kayo pa iti naunday a panawan. Urayak lang di oras ko. Nakasaga na ako. Nakapsot ako. Oras magtan tatno aginanak iti tungpal biyan. Apong Luis, Palubusan ako baro. Basta ti may pagkakan ka. Saan ka kumangang baliw? Saan kumangang baliw? Di kinasingpad mo iti padam at tao. Nasaya at ka at tao, baro. apong, Saan mo abay-bayan? Di asyenda. mabang-aran ang iti kadak dito'y tanap. Nalamis ti hangin dito'y. Agsubli-subli ti panunot ko ti imbaga ni Apong Luis. Saan na kanon ang maurat ti anak dahil di Olivia Liberio? Apay nga takas to'y ti regnak. Diyak mawatan. Kwen. Interesado ak itimbaga ni Apong Luis. Kat sa anak na pumanaw iti asyenda. Aging gadyak mauray ti anak dahil di Olivia Liberio. Ti babaya na kapuraw. Nakatakder iti abay na iti sabon ti Lirio. Asiplak. Pumanawan. Babaya na kapuraw! Magitlaon! Anyay tayong tinagan mo? Crisanta, Uwan gayam. Nalipatak mo ten. Krisanta gayam tinagan mo. Nalipatak pa yan. Gapi iti kinado ti pampanunutek. may saka ka di at trabahador di ka asyenda? Uwan. Sika. Apaya kanayon ka nga da dito'y tanap. Dito'y ti ayoyang ko. Tunggal umayap dito'y. Kasarsaritak dagiti Lirio, dito'y tanap. Nagpipintas da. Uwan nga rod. Nagpipintas da akas iti kinapintas mo. Puraw ti maris da. Akas iti kinapuraw ti suot mo. Apay ka diya tunggal makita ka dito'y tanap. Ket nakasuot ka iti puraw. Kastoy ti pag-aayat ko ako, Lord. Maris po raw. Anya matir aramidem dito'y tanap. No adda ka dito'y. Agar kararagan. Ha? Wen. Nataltal na dito'y. Mayulok ti agkararang. Makapabang arti umay dito'y tanap. Uwan kayan. Ayan ka diti balayo. Dita baba, to'y tanap. Dita sa kanan ti bantay. Adda dita ti kalapaw mi iti apong ko apakat.
Amangan no kaya't mo tagpasyar dita asyenda. Uy ka, ipasyar ka, Crisanta. Saanan? Saan ang kayat ni Apong ang mapanak dita? Nang runa ita. Ha? Iti anyaga po. Amangan ka nun ang paggadag. Ken, apa ya tunggal asitgan ka edi? No, kasta makita ka ditoy. Ket, kilat nga pukaw ka. Ipagharap ko na dakas ka tao. Iti di tabakal ba to? At dati mabalin ang paglumangan dita. Kaya't mo sawan, inom mga anak? Wan, ngam na ita, saan? Gaputan na saya at kamatgayam at tao. O sige, umuna ako na ha. Panawan kan ditoy. Crisanta! Mabit lang! Saan ka ba pumanaw? Crisanta! Apong Luis, insan katan kayo tinalo mapapaya. Nasustansya da ito'y. Apong, bumangon ka tamangan kayo itinalo mapapaya. Apong Luis. Apong. Apong. Sana. Apong Luis. Apong! Anya! Ay Diyos ko! Natayad ni Luis! Oo na po. Imayak to may ko'y pakamu kada kayo. Agsubliak. Tasikaswag ti bangkay na. Ala, manok! Asi ikasuwam! Takalpasan di pa nagretira me. Mapan kami iti kanapaw na. Sige, Apong Victoria. Talaga nga intulok naan. Ngama, talaga akas ta. Di ta amin, di pagtungpalan di tao. Dagiti amin, apinarswa ti Diyos. Apong Victoria. Huwag gayam. Impakaambom ka di na ito'y ijay mansyon. Uwan Apong. Adain baon ko amang ipakam mo. Nasaya at nga ron lukas ta. Rumbeng ang maamuan da Senyor Pedro. Taisudan ti makaamo iti pa nakaitabon ti bangkay. Saan ko anam naman day ta Apong? Isoda tayo latan ti makaamoy ti pad nakaidulin ti bangkay. No kasta, natay nila kay Luis. Anya ko may tanong na? Oh, kaasimat. Mabalin ka di ako yung ganak, Alex. Mapanta iti lamayan. Kayat ko ti makilamay. Anya? Diyak kayat? Da kayo lang, no kayat yo? Iho, kuyo ganak. Mapantamat makilamay. Jubilante, ibagam kadagiti trabahador, tasaan da pa'y nagtrabaho. Kayat ko nga amin tayo kat makilamay. Uwan, senyora. Kayat ko nga amin tayo kat makipagladingi. Uwan, senyora. Naimbag na orasyon, ma'am. Agtsa kayo, pay. Agyaman na balasang ko. Nagbanglon da ito'y at saka. Nagkapo ijibantay dayta, ma'am. Nasaya dayta iti salunat. Kasta ka di. Sige, ma'am. Tawarasak pa iti dagduma. O sige. Siyak, miss. Kayat ko dito siya. Mabit lang, sir. Sige. Mangpidot kayo dito yung tray ng igam ko. Nagbanglo. Sige.
Warasak pa gidagduma, sir. Mabit lang. Sir? Idisong na ta, Treng. Tagsarsarita ta, Treng. Ha? Mabalin ka din? Napintas adayan? Ay, kukwa, sir. Alan, idisong mo na itay gamwa, Treng. Sige, sir. Anya tinagan mo? Napintas adayan? Krisanta, tinagan ko, sir. Napintas anagan? Akas iti kinapintas mo? Sir. Mabalin ka diya dito'y kaabay kong agtugaw? Umay ka. Agtugaw ka dito'y abay ko. Ay, ko, sir. Agiwarasak pa ngamin iti tsa, Oh, saan mo adisturbon? O sige, balasan ko. Agiwaras kan, iti tsaa. Pasensyan, sir. Adon dagiti may makilamay. Manmanumat din tanda iti kataltalunan. Kaduan dagiti may nakilamay. Manong, agtsaan ka pa eh. Sika, Crisanta. Crisanta! Itad mo na itatry ka ni Jubilarde. Tayo sunti mangiwaras ka dagitacha. Sumurot ka kanya, tagayat ka kasarsarita. Ha? Kuha, saan na mabalin, sir? Oh my God! Di ka nagkadkad pa'y. Napintas adayag ang nakapuraw. Oh my God! Saan na mabalin, sir? Ijak kayat. Anya? Senyorita, saan mo napilitan o di na kayat? Nuan yatin bagak. Iso ti matungpal. Mawatam, Jubilarde? Senyorita. Sige, tatumulong akpay. Mabit lang. Balasang anak kapuraw. Di ka nagpakipot pa'y. Pangasim, senyorita. Saan mo napilitan o di na kayat ti sumurot kin ka? Hindi na kayo. Nita, di ka pumanaw! Senyorito, bayang kuman. Angam, sige lang. Ngam, saan kan ang makapaluspos kanya? Babae, anak kapuraw. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Jubilarte, apo. Ada ka din akitam a babae, anak kapuraw. Ni Crisanta? Uwan, apok dayjay. Katsapsabulag. Taapi ajak matan makita. Aday ti kalapaw apong. Ay, kasta ka day. Mangisagsagana day ti pagsasangwan tayong aglamay. Kasta gayam. Apong. Anya ti kunayo itay? Apo yun ni Crisanta? Uwan, Apo yung gayam ni Crisanta. inayabak ta tumulong dito iti trabaho. Tadyak makatulong baro. Dito yaklatan asidag tilungod nila kay Luis. Bambantayak ti naurnong na abuloy. Nasayat no kasta apong. Naimbag ta na panunot yun dayta. Abantayan nyo ti abuloy. Uwan baro. Awan mo tinakapanunod. Iso syaklatan Sige apong. Takita da Crisanta dita kalapaw. Sige baro. Mabit lang, babayan na kapuro. Kaya't kalayan na makasarita. Di na ko maliklikan, tasaan kamot nga naan Sir, Ita kalayan na makita. Apay, ayan ti balayo. di tala nga si Doug, sir. Nagyamanak nila kay Luis. Tano sana natay? Saan ka kumamag anamang mo? Anya? Napintas ka. Naayayo ak adagos iti kinapintas mo, Crisanta. Alex, umay kan. Agawit tan. Kayat konti akinana. Sana bali tanang tedakmatan iti abuloy. Dakkel agatad ti intad ko. Umuna kayon, Lola. Anya, apay, agbati ka pay laeng.
Ingkabutan agin na. Saan kay Lola? Ngamin, kaya't ko naraman dyan napintas adayag. Ni ngay Krisanta. Ha? Isungaw mo na kayo, Lola. Tagbati akpay. O sige, sikati makaam mo. Umunak na rudan nga agawid. Umayak tumanan itong maudi arabi tilamay. Apong, sa bali ti pa nagkitkita ni Senyorito Alex kanyak. Kanayon na kasipsiputan. Ha? Kasta ka day? Ay, saan ka ga umad-adayaw, apo? Dito'y kalaang kaaduan ti tao. Wan apong, Kasaritam lata no asiggan na ka, apo. Tapno awan ti maibaganakin ka. Nga, saan ka nga umad-adayaw, ha? wan apong, maawata. Mabalin ka diti makikatugaw dito'y ayan nyo? Wan senyorito. Saan kayo gayam nakigiddan ka ni senyora? Nagawidan itay. Diyak pa kaya ti agawid. Gapot na kayat ko pa yung makasarsarita ni Krisanta. Ha? Nana? Agam mo kayo kadiki ni Krisanta? Ako saan ba no? Italaang makitak na ito'y abalasang. Kasta ka di? Krisanta. Mabalin ka di nga itulot kayo ito, nagawid ka? Oo ko Saanin, sir? Kabalak ti agawid nga may maysa? Itulot ka. Saanan? Senyorito, saan ngamin nga agawid ni Krisanta ay gingkain ton tabon. Inmay dito'y atumulaw. Kat agyan lata dito'y agingkain ton tabon. Kasta ka di? Sige. Ngam, subiyan kan to, Krisanta. Agawid akong jubilarde. Ngam, adda kaya kung may bagakan ka. Anya ka di dahita, senyorita? Ni Krisanta. Bantaya man bag, ha? No agawid, sipot ang tipagawidan na. Anya? Aramidan timbaga, jubilarde. Kurso nadak ni Krisanta. Kayat ko at tagikuahin. Anya? Agina na kabihit, Krisanta. Nabambanukan. Bayam adagitimot daddo matimang isagana iti tsaa. Sana bale, itala da ito'y. Kabaan lang? Siya kung timang itulog kada kayo iti panagawid yo. Saanan? Makababain matkan ka man ng Jovilarte. Awan karong mga pagbayanan, Krisanta. Sige. Adakan ka no kaya't na kami nga itulot ka ni Apo. Maudin da ito'y arabe apan nakalamay di bangkay ni Luis. Jubilarte. Una pong Victoria. Kat ito nagsapa. Maitabo ng tibang ka na iti Campo Santo. Inton madamdamapay. Umadon dagiti umay makilamay iti maudin agundaway. Daimbag arabi iyo. Daimbag arabi senyora. Umayak makilamay. Ita ka din ti maudi arabi. Wala senyora. Sige, senyora. Panawan kayo pa dito eh. Tay nagtumulong nga giwaras iti tsaa. Sige. Sige na. Lukasta. Last night tilamay ita, manang? Wan, senyora. Iso ana saya at matay may kayo. Wan, manang. Datayo laan ngayon tinatda di Campo Santo. Jubilarde, barok. Intayo maitan. Wala pong. Nakalidlitay apong. Awanan ni Apong Luis. Di tati pagtungpalan ti amin na pinarswati Diyos. Manong Jovilarte. Wala. Pudno dita. Angam. Malidaya na.
Gaputawanan ti imbilang ko a pamilya iti asyenda. Ni Apong Luis ti muna nakasiningad ko iti asyenda. Iso tinang isursuro iti aming naramidak iti trabaho. Nasingpet ni Luis. Nakagutpay. Kan napatagkan ko ana ti asyenda. Pud mo dahi ta, Apong. Oray ulpitan dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Saan lata pumampanaw iti asyenda? Bilibak ti kinapudno na iti day ti Senyor Juanito. Nasa unamat kanyak dahi ta, Apong. Ala, pumanaw tayo matan ditoy. Datayo lang ang pinagbati ditoy. Sige, intayon. Baliwan tayon to ti umay. Umay kan, Crisanta. Wen, intayon. Lola, asino ti makitam akakuyog ni Crisanta? Idinapan ka nakipamonpon. Ha? Kwa? Tika di babae ang nakabistida iti puraw, ti kunam a Crisanta. O Lola, Ni Juvelarde. Wen, iso tinakitak akakuyog na. nasaya at magnarad. Apay ka di. Kasla interesado ka iti dayjay ang nakapuraw. Talaga, Lola. Napintas, saan ka di? Nakapimpintas, abalasan. Makaayo ti pintas na. Wen, hudno dayta. Amoyo ka di, Lola? Natignay ti pusok kan kwa na. Anya ti kayat mo asawan. Magustok dahi di abalasan, Lola. Iso biniling ko ni Jubelarde. Asiputan na ti pagawidan dahi di abalasan. Anya? Oh, iho. Amangan no pagang angawam dayjay abalasang, ah? Di mo kumaramidan ti kastakan kwan, ah? Tamuok. Ado ti babay iti biyag mo. Ngam awan ti sineryosong kadakwada. Pinagang angawam laida. O Lola, sa bali ni Crisanta. Atayo gayam dito balayo. Medyo nabanugak ah. Kaslak mo't laim muli iji tanap. No siya, nairwa makon. Inal daw ang magmagnaak amapan ide asyenda. Biliba kada kayo, Apong Victoria. Naandor kayo ah. Panahon kayo pa diti parangan. Mangisagana ak iti inuman tayo. Sige lang, Crisanta. Apong. Awan ka di pa'y kaayan ayat ni Crisanta? Awan pa'y. Awan pa'y tinaibagbaga na kanya kakaayan-ayat na. Kasta ka di, Apong? Maasyanak iti daita nga apok. Gaputanak sardengan iti panagadal na. Ngamen, awan kwartamay. Kaya't nati ag trabaho tapno agurnong. Ngam, jak ipalubos. Kasta ka di, Apong? Amangan ngamen no adadakas ang mapasamak kenkwana. Bayat ti panagtrabaho na. Anya? Sobra ti panangyali kakakenkwana, barok. Iso ajak kayat ka trabaho. Agyan latan iti kalapaw may, tapno at nakatulong nga. Nang runa kat bakutakon. Kan kanayon ang mabanogak iti asyenda. Apong Victoria? Nasingpad ni Crisanta. Maka Diyos, nagagat abalasang. Apong? Jubilarte, barok. Mabalin ka di asikan ti mangkita kan kuana, inton awana. Ha? Ne, anya ti kaya asawan, Apong Victoria? Bakit akon? Kat amangan, no sumaruno aktumataan kanila kay Luis. Anya? Di ka eksawi ti kasta, Apong. Nasingpat ka, barok. Iso ano matayak ton? Pang-asim, tadi mo baybayan ni Crisanta.
Ayan ni Jubilarte. Anya? Oras ti trabaho? Ngam awan tayo laeng? Sana mabalin ti kasto yung araramidan na. Pasensya kayo, senyorito. Di magasat lang iti ang dagiti prutas. Ket nakita ka mabalinan na puros ang dagiti mangga. Tapno may lako. Kasta? Mangibaonak ko man iti agpuros, senyorito. Sige, makamo ka. Kat kalpasan beta. Umay kan tayo farmhouse, tagsarita ta. Uwan, senyorito. Magabsat! Agtitinulong kayo agpuros. Agtitinulong kayo. Dahil kita. Pakibagkat yun at ititiklis at pangikabilan tayo tinapuros sa mangga. Ay, di ka ganag. Ang kumindar na lang may. Agyaman na karot no kasta. Saya atin may trabaho may para kan ka jubilarde. At di mi kaya tamadaksan ka. Agyaman na kunay ha. Kaya pagyamanan may. Intan ka dito yung asyenda. Kasi kati mangikanawa kada kami kadagiti na ulpit at masurot ni Sir Pedro. At gapo iti data. Saya atin may trabaho may. Tapnusan ka madaksan. Agyaman at kada kayo kakabsat. Apong, saan kayo kuman trabaho pa iti asyenda? Na siya kumamot ng trabaho. Bakit kayon? Nakapsat kayon? Aginana kayon? Saan, Apok? Agyan ka dito ikalapaw. Tasyak ti agtrabaho. Saan abalay? Ta sa anak mo't unay amabanlog iti asyenda. Tamabalin kumatlat ti aginana. Saan akas ide? Anas kan nga agtrabaho ak iti ustaw. Tano saan? Ulpitan dak dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Apong, ken saan abalay, Apok? Gaputa, adan ni Jubilarde amang ikanawa kada kami at trabahador. Agtrabaho aklat ta, Apok. Saan abalay takabaulakpay? Sige, Apong. Nuday tati ko nayo. Iso ti matungpal. Dito yaklat ta kalapaw. Tapno ada agluto iti kaninyo. Agyaman na, Apong. Kumusta timbagak nga ramidam, Jubilarde? Namam ka din no sa dino ti pagnanaadan ti White Lady? Ha? White lady? Senyorito? Saan ka ti White Lady? Gaputa nakabado iti puraw? Pasiga puraw ti kolor ti bado na. Senyorito. Saan ka din ngayon bagakan ka si putan day dya White Lady? Senyorito. Makumikong maknamin. Iso, jak matin na si puta na pimanaw. Anya? Pasensyakan, senyorito. Amangan mo't magliblibak ka lang, Jubilarde. Da kayo ti amok. Apay ka din na nagliba ka? Pues, kaya't ko sa pulam day dya White Lady. Interesado ka namin kankwana. White lady? Sa pulam, gapot ako sunada. Nalawag ka di, Jubilarde? Sige, senyorito. Aramidak timbagam. Diyak kaya ti matraidor, Jubilarde. Iso ano para kanyak? Kukwak lang. Kukwak lang ni White Lady. Nalawag ka di? Sige, senyorito. Matungpal ti kayo. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Baldo! Senyor! Dagayon ti mapa ni Gem Mansion. Yung kay mga lay ti abasto tayo. Areglado, senyor. Naibusan ti makan ditoy. Isong agsubli kayo kinidoro Gem Mansion, tayong kay mga lay ti abasto tayo. Matungpal. Itamot lang. Pagtatan dito, senda, Baldo! Wando. Kat dumagas na pa iti tayan nagiti trabador.
Sino ti sa pumpal to? Kaya't ko makita tayo dyan, Jobilan. Nagagatal na itidak ko lang ko kankuan. Para patang ka di ba na yung kanagitigam na? Juan, jak pa'y na yung papas ti sakit tinakam ko kankuan. Sige, Toto! Duwata pang lubog ka ng Jobilan eh! Nasaya pa tatong dagiti na purusyo kakabsat. Maragsakan lakid dita Senyor Pedro iti daytoy. Lakit diya, Jobilardo! Lakit diya! Sige kakabsat. Ituloy yung taramidin nyo. Tayo ha. Naimbahan nga oras mo, Jobilardo. Anya ti basol ko kada kaya. Jak pa'y na yung papas ti sakit tinakam ko kankuan. Langong kakit. Sana ka lumaban. Iso pa kasyo sa tinandakon. Lumabang ka ng gun! Apaya di kalimaban, Jubilarde. Apaya binaybayama din ang randa ka dagi dya pasurot ni Senyor Pedro. Binalas mo kumay da, agrom da. Bayan yung kakabsat. No binalas ko ida. Amangan nuray da kayo kat may raman. Nga uray dang randa ka? Agtapulak ang hinga makatapulak kakabsat. Basta saan kayo amay raman. Anya, nagbiiton anaibos ti abastoyo. Nagado dyan nalayo iti. Ita, umay kayo manan mga ala. Juan, senyora! Tatay ko na ni senyor! Sige, ing kayo latangarod ijay kusina. Makamu kayo no anya ti alaan nyo. Agraman arak, senyora! Makamu kayon. Basta ilis tayo amin dagiti alaan nyo. Iti kasta, ang monto ni Pedro, no manok ti gastos na. Juan, senyora! At da kayo kaya man, Baldo. Kumusta ti pagminasan? Mayat na, senyorito. Ano kayat mo di umay ka pumasyal? Sumurot ka kada kami ti panagsubli ni Jay. Wala. Ken, wen gayam, senyorito. Saan ka di ang mabaling nga ayabak na Jay at Jobilarde? Awan mo lang ti araramidan na iti asyenda. Agin na laylay Jay amang manmandar kadagiti tao. Baldo, bayamon ni Jubilarde. Nagswerten na jaya tao, senyorito. Naglakat ti trabaho na. Imbes ko masyak ti adda iti pwesto na ita, angam saanan ta iso. Anya? No apay lang nga simbang bay day jay dito'y Buena Vista. Kas iti kinunak, Baldo. Bayam pa lang ni Jubilarde. Gapotad da ipaparamit ko kinkwana. Ha? Mabaling ka di amamuan, senyorito. Awan ka ni Jay. Ala, dagayan at minumitara. Inton bigatan ti panagsubliyo iti pagminasan. Kat sumurutak kada kayo. Pag iso ti sasangat ko dito'y tanap. Mangrugi na sumingising ti init. Mayat ti hangin. Presko. Yan nalamiis. Di Crisanta ti nakatakter iti asidag ti dakalabato. Asit kak. Talaga pagayat nagayam ti umay dito'y tanap. Crisanta! Umay ka, Crisanta. At takder ta dito'y. Buyaan dati pa nagsingising ti init. Nagmayat. Nagmayat aboy buyaan. Talaga ka di pag-aayat mo ti umay diti tanap iti kastoy nga oras? Dahil tatipot na. Pag-aayat ko ti umay dito eh. Sakbay as humingising ti init.
Kansak bahay alom na tinit. Boy-boya at ti sisingising na. Kan ti ilalanak na. Kasta gayam. Katsi ka. Apay at paggugustom ti umay dito'y tanak. Naisemak nag-exercise iti tunggal parbangon. Aging gaan nalagip ko asang atin to'y tanan. Nga iso mo tinakakitakan ka. Kasta gayam. Ipagarot ko na may sakay di nga enkantada. Anya? Gaputa, kailaat kang agpukaw, no kasta nga sitkan ka. Tagayan, aglembang kay ti sirok day tadakkel abato? Gapot ay pagarop ko idi ng dakas ka at tao. Ngam nagdutot ay, tanagsingpat ka gayam. Cresanta, mabalin ka diti makipagayam kan ka? Gapot na singpat ka, o manugot ha. Agyaman na ka. Anong tinoor ng anaba, amigo? Kata mabalidan nga ipagiling. Kasta ka di, amigo? Nasaya at merdo kasta. At bantun balitok ko. Wen, amigo, yung maguray talaga. Tasano na nakatipan na kaproseso na. Isuanas ka, niya aguray ka lang. Magagaran ako, amigo. Kasi tinaw na kamigo, aguray ka lang. Sige, amigo. Makaurayak. Ken, agtalakakan ka. Nasaya niya mo, amigo. Abay, sang pagpay, tapas tuto. Nasaya, no kasta. Pagkakayarat kay mga senyor. Nasaya. Ket ni Alex, simurot ka di? Huwag senyor. Huwag magkiritso, di ka lakawat at tutugan nyo. Nabanod ka no. Kahit matyakin na na. Sige. Mangisaga na kayo ni Timakar. Kastamat ka ni Tiara. Tagayat ko, ti uminom. Aray, di ako senyor. Senyorito, ada kurang dito'y pagminasan. Anya day tabaldo. Nukastoy ang madanon tirabi. Ada sapsapulay. Anya? Senyorito, kasla di umawatan ti kayat kung ay baga kada kayo. Babae? Senyorito, babae. Apay, senyorito, di o kaya tamang isang kami di babae dito'y? Apay kit dinasaan. Mabalingayam, senyorito. Pues, intong bigat mo lang. Mapan kami kinitoro ijay sentro ti ili. Ay kami mangala iti babae. Tisalpan ka bardo tasadot. Sampai tumulong iti ka. Kunam no asino a boss. Naimbang pa ni Doro, tamo na titumulong. Ngam, day talagman mandar ti amo ng aramidan. Kaslay ta, nakabanikas man na namang manmandar kadagiti trabahador. Masurunak na no kasto yung makikita ka. Kasla, masursulam ka. Apay, sa mga tijar, tere tayo. May Baldo, kunam no asino ang nakabanikas. Apay asan na tumulong iti trabaho. Kunam no asino a boss. Boss na po yan. Awan sa bali a boss dito'y. No dilang da kami kini amigo Pedro. Iso nga bagaman iti day Baldo. Nagtrabaho man. Boss, makatarap. Magtrabaho ka ka, Balta. Kung ni boss na po yan. Saan ka ka napunditan nilas dito ay? Kagura na ter karamitan. Anya? Hindi na kaya panagpampandigas mo dito. Sige, alamit ka may sapagkalit at tumulong ka, Balta. Anya? May saak a boss dito'y. Asak ti makalawan ni Senyor Pedro. Awan bibiyang daytaan Napoleon kanya.
Tasaan nga iso ti boss ko. May salahan nga tayo ditoy. Iso asaan akong dilayin. Ayun ta, tibagam kan ko na. Don. Stop ko na baldo. Tapos na po yan. Saan niyo pa na napakisyagan pa? Naputasan na kayo tibos na. Dayo kayo pa na lang ito. Sabi kay ako na laing. Kastate ko na lang. Pues, makadamon na ito'y kini amigo Pedro. Tapos na po yan. Ni Baldo lang tinang bastos kanyak doon. Ang saga na kanyak day tata. Sana siya day tao arubok mo. Nang runan nukas lang kankwana. Makita mo, amigo. Manglugin, di ba nagdiling tayo? Oh, magsakan ako na, amigo. Di, ti trabaho no kastoy ana aliptak na iti trabahador. Puno na ito, amigo. Kaya't nasaya at mat, tanalaka may suro na iti lalaki ang naggaboy di asyenta. Puno na ito, amigo. Kan ba isa? Talaga mapantayan na yung bag. Sadyak namin kaya ti bayan na ba niyang trabaho. Uray siya. Tanya ti serbi, ti bingay dano bilang. Isuman, amigo. Isama sa po ang aliptak amin at trabahador. Angkal na po yan. Kaya ko ang maadal nung kasano ti panagproseso iti balik. Arreglado, Alex, iho. Nung kanayan nga daka dito ay masursunod ito batlaan. Isama sa po na pantayan amin nagaraw ng iti trabahador. Iti kasta, makasulo ka. Unang kal. Ngamin into nagangay sigang tumetlang isumublat ang mga imaton iti na ito yung pagminasan. Alex, iho. Senyor, nasaysaya at sano at na babae dito'y pagminasan. Babay? Wan, senyor. Ngamin, may mayat no amin alalaki dito'y ket agtrabaho. No at na babae, iso dati agluto. Aginaw, kanaglaba iti kawas tayo. Sabagay, mayat day ta, Baldo. O sige, kayo agayab kadag iti babay. Kano, senyor? Indon bigat mo't laeng. O sige, senyor. Agayab kami iti babae. Uray 5. Sige, sana parikot na ita. Baldo, Senyor, amok asan aday ti kang runan a planom iti panangayab mo kadag iti babay ditoy. kwa, senyor. Agam nasaya at lata. Ta makatulong na ditoy. Iso sige. Inton bigat. Kayo kinidoro ija asyenda. Ta mangayab kayo iti babay. Baldo. At natandit asyenda. Mandoro. Ngam. Saan na dito'y ti pangalaan tayo ti babae? Tawan tinakita kababalasan dito'y. Pasigda babakat. Di isip ti ay mama para kini senyor. Niya? Baldo. Kita ti sumubat. Ni Jubilarte. Nasayat mananday ti agundaway dor. Baldo. Sa balik inagnan ni Jubilarte. Saan na dito ayat ta? Lumiklik-likan ti loko. Ala, umay ka. Surutan ta. Tayo paraman kumanan kan kuana ti kugtar kan danog ko. Sige, Baldo. Ay, bakit mo tilay mo tilaban? Umay kan. Tamangan mailimmangan na ta. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode.
Isu nga, ag-subscribe kan ta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungayin kami patangatang. Dabaldo Kandoro, kamkamatindak. Sa bagay, awan dagiti trabahador ditoy. Gapot at dada amin iti kanatingan. No kasapulan alabanak dagitado. Aramidak. Urayak ida ditoy. Anday ka lang. Hoy! Kulak man, ulit-liklikan na kami. Saan ka tuloy? Madlaw ko ngamin nakaslad ay bagayo kanyak. Iso nagsardengak iti panagnak. Takas taon ay matidarasyon ay masidag. Anya ka diti may pay ko? Dahito'y ti maipaay ko. Kuta! Malabas ka lang. Anya ti basan ko kada kayo. Takas sitar aramidan nyo kanyak. Dakang ti baso mo. Kastoy gayam ti kayat yo. Tipilitin dak amang balas kada kayo. Nagpigsa. Ti kuta mo. Daytoy pa'y timaysa! Bagiti awanan pain. Magbutong damat lang. Mas dao da siguro. Pabinalas ko ida. No nasakit ti kogtar ni Baldo kanyak. Nasaksakit pa ti kogtar ko kankwana. Ket babayan ti kastangay naramid ko. Sandak tumot nga tan asaktan pa'y. Baro! Apong Victoria. Adda tayo gayam dita. Wan, ada aklang iti asidag. Iti nakita ti panang kogtar day jay abantukan ka. Ha? Hanggang nasaya at matabinalas mo. Nakita ti panang tiritir na iti sakay. Gapo iti panang kogtar mo kan kwa na. Diyak kumakayat nga ramidan ti kastapong. Ngam. Pinilit dak alumaban. Nasaya at magtanaparmak mo day jay abaldaw. Ngam, madanaganak barok. Amo ka saan na ka nga inggaan. Aging ga mabalas na ka. Nakasagana ang apong Victoria. Aganad ka kadakwada. Wala pong. Apay, anya tinapasamak kan kabaldo. Apay akas tatirupang. Limtag ti bangir aping-ping mo. Aqua, senyora. Awan na ito. Sigurado ka. Wan, senyora. Apay nga adda kayo. Aqua, senyora. Ay, kanak sa mo! Sakan. Aqua, senyora. Agsapal kami ti daduma trabador. Kasta ka di. Kat, kumusta ti pagminasan? Mayat-mat, senyora. Umatanin ti panagapit ni Senyor Pedro. Iti balito. Adeta, nakaluto akon. Naimas ti sidaan alinuto. Tay paborito ni Jovelarde. Nasayaat ko man umaita. Tapno maramanan naman nanday ti linuto. Apo! Apo! At tao. Umayan! Sino ti masapot? Ha? Jovelarde anak ko. Masikamat gayam. Kunaklano asino itayan. Kumusta kayo, nanang? Sika at talaga. Kundi apo ka pa'y. Ay masaya at mananak ko talagawid ka. Kailiw kayo, nanang. Ala, umay ka anak ko. Apat iso, nakaluto akon. Tay si daon a paborito, delinuto. Sarsyado at tilapia, nanang? Wan anak ko. Kan, adamat ka natin na. Sige nga rin, nanang. Tulungan kayo nga kidasal. Apong Luis, ti pimusay? Oo, nanang. Luis.
Malagip ko tinagan day di nakasaritak iti alakay. Iti asyenda anak-anak. Luis, Naglidayak iti wasto nanang. Gapo iti pupusay ni Apong Luis. anak, Kat sakbay api musay. Ada kinid daw na kanyak. nga anya anak. Diyak kano pampanawan ti asyenda. Aging saan asumangpet ti anak dahil di Olivia Liberio. Olivia Liberio? Oo nanang. Iso kano ti kakaiso nang agtawid iti asyenda. Ken aminin asan ni kwa dahil di Senyor Juanito. Kasta ka di? Iso adyak kaya ti pumanaw iti asyenda. No among niya kumaasi ka day ta at tao. Ti anak dan ti Olivia. Ado tinatakwatak may papan ka ni Senyor Pedro nanang. Imbaga amin dayta ni Apong Luis. Kasta ka di, anak. Kan, kumusta ti pan nakilangan da Senyor Pedro kan ka? Saan da ka di matlaang anaulpit akas itar aramiden da iti datuma? Saan nanang? Ken kabalak asalakniban ti baging. Isungawan asino man amang dangran kanya. Anak, Uray dagiti trabahador iti asyenda. Kabalak ida asalakniban. Asan na ba ito'y, Dor? Awan mo ti makita ka balasang alapintas. Asig mat ang nag-aalas na kiti nakita ta. Mapay pa lang namin nagpili ka, Baldo. Natural. Naitay mat napintas ati pilyanta. Tapno at da sirbina. Sige. Wala tamang lahat na kiti pang-squad. Ano ti mabay, day? At panantay na iti kwarta. Sumutan anados. Baldo. Magpintasan di babae nagsansala iti sami. Napintas. Ayon ta bumabati tayong tablado ta isuti man sa kasarita ta. Babante ka nanda pa silaw. Makita ti kinapintas na ita babae. Wakto na ita balda. Anya kukwak. Kukwak! at tuyan dagiti inumin mo. Siya kon kinangkata. Agyaman kami. Mabayan ka din at puso ang telepon. Sige, nyangkit kon. Inuman nyo day ta arak nga order nyo. Ngayon, nangin na day ta at klasit ni Ara. Sayang mati komisyon ko. Ano galato? Naimas. Katsa ka, Mr. Porgy. Inuman matan. Sige, ibusan niyo. Pasan niyo. Makatulog Sige, Dora. kat maalak to di adyo. Nahimas sa talaga tiarak nga inyeg mo, miss. Talaga. Dito tayo ganti ka sa natin. Anya ti. Aguray ka. Malagip ko at iayantay di rabiik at iti diskuan. Ngam, apay nga datan dito'y igit ti kalsada. Kat agsapan. Napultit ang sakit dito na ba? At santa na naputan. At inyidapan ito igit ti kalsada. Ala,
Umay ka, Doro. Agay ka. Ti kwarta na gamta. Kita iti bolsa ti pantalon ko. Ha! Awanan ti kwarta, Doro. Sakay! Kautot ti busak! Kasano na pasamak dayta. Awaran! Ito pa na turot na dito itawan! Lalapit mo at nanunulay ti kwarta ta! Sayang pa iti kwarta asing kumeng! Uray siya. Ina maribo ti adda iti bulsak idi rabi. Ngam, awanan. Awaran mo na! Sayang ti kwarta ta! Agsublitan ni jay pagminasan, Doro. Intong maminsan langan na sumapol tayo ti babae nga ipantay jay. Bad trip. Bad trip pa talaga! Atam ni ti asyanda. Aglayuntan ni jay pagminasan. Bakit? Saan mo ka diya sa pulan ni Jovelarde? At bausa, may tinaramid na ka! Saan pa'y nga ita, Doro? At ang tumatlang gundaway na. Libatak ti Jaski at tao. Magway ka kumuktar ba ito? Magpigsa ti palang kuktar na ka! Uray ka ba nagtiri-tiri ti sakit ti kuktar na! Ang makabaligsan pa'y Jaski ka. Anay ko! Kasi ano garo titan? Anya tirami din tambal to! Mayan papailang day jay at tao. Sige, aglantan ni jay pagminasan. Lola! Oh, sige dito! Agawit ako lang yung mansion. Okay. And at the beat asikaswat ijasyan. Sige lang, iho. Da kayo, Lolo. Saan kayo tayo agawid? Pampanunutan nga ron. Agawid ak. And sumarukara ka dyan, sanda. Lukas ka nga ron. Agidan tayo agawid, Lolo. Awan, senyor. Natakawan kami pa itikadami jay sentro ti ili. Agasam nga itikwarta ka na pukaw. Uray siya, senyor! Saan kumil pinatakaw ka niya? Sa ismilmat kanya, senyor. Aniya. Dito tiganaban nyo, iti kinarasabyo, iti babay. Sige, agtrabaho kayo. Tumulong kayo dito, tagawid ak pa, iti mansion. Awan, senyor. Sige, tagur-urayan ni Alex. Agkuyog kami, ngagawid. Agawan yung daggunay! Hoy! Siga, Paldo! Di ka kundi bandigas tita! Tumulong ka mo nga bagkat kadang itinama! Ha! Isang paglalaki, tagaslawan na nga ka. Mas na po yan! Mayad na ni Balda! Kasi ako mangitaron kayo kung ano itong bagay! Pakaslapo na kayo mga! Nangag na ni Baldo tikong ko nakitay. Yung maging tutulog lang na itatao. Sige boss! Tama pa nag-iterna! E bagaman na di nagkarkaritan, ang mga nagbabawin to iti o di na. At tuyan ti sweldo, Jovilarde. Agyamanak, senyor. Kumusta ti asyenda? Nalpasan ti panagpuros may timangga, senyor. May deliver pa yan kadagiti sigod asuki yo. Nasayat. Adami ni tilistahan, senyor. Mabalin nyo kita ang tilistahan. Ket, ti kwarta naglakwan mi. Impang kun di mansion. Makasta ka di? Dakalagata, jay inyawat ni Senyoram Alor na kanyak. Uwan, senyor. Gaputa swerte ita. Ken ado tinaapit tayo amangga. Nasayat. Mala. Gaputa na pudno ka kanyak. Ket di mo baybayan ti trabahom dito asyenda. Nayunak ti sweldong ita. Ikan ka iti bonus mo. Senyor, Well, Jovilarde. Ket saan mo kumadataelan ti panagtalek ko ken ka? uwan, senyor. Mabit lang ha. Oh, atoy. Nayon ti sweldo mita.
Agyaman ak, senyor. Kat dagiti trabahador. Awan ka di matlaeng ti parikot kadakwada. Awan, senyor. Nagagat damin. Awan parikot ko kadakwada. Nasayat. Ahon kayam. Impadamag kanyak ni Lorna na tayo nila kay Luis. Uwan, senyor. Kastagayam. Anya nga rod. Iso ti apit na. Mala, agsubligan iti trabahom. Panawan na kon ditoy. Tagayat ko ti agpaangin ditoy sirok tinara. Sige, senyor. Kat agyaman ak manan. Saan nasak ti kalabanon daytaan Napoleon? Nga po tamay sa laing adayo ditoy. Amangan no isalsal ko lagi ti usok a pangalalaan day tinapa. Anya! Talagang nagiting pagambal to. Uy, pay. Hindi oray, idanon na. Aginom ka, boss. Kastagayam. Pedring, Boss, bartakan nyo dahi tiyapal to. Kalpasan na. Apo yun, tiramitan nyo. ariglado, boss. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.